Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Moin Helmut. Moin Helmut. Ne? Du, ik harr di en Glas Spogel mitbrocht. Oh, dat is woll nett von di, Helmut. Hest dat över hatt von Middag, oder wat? Jo, jo, jo. Oh, danke di doch. Harr ik gliek an di dacht. Dat Tietding is aver woller twei. Ah. Schööl ik mal kieken? Ja, kiek di dat mal an. Hebbt wi nix? Ja. Dor is beten Schiet in, ne? De will nich anspringen, ne? Ik heff dor ok en beten mit den Arm. Segg mal, du hest doch noch den annern Mäher. Wat is dor denn mit? Wat, den nieen, meenst du? Den nieen, den grötte. Ja, wat glöövst du, wer den hett? Helmut, oder wat? Helmut hett sik den dor woller utlehnt. De hett nix, segg ik di. Gor nix. Dat is en ollen Snorrerbüdel, du. Un de bringt dat nie torüch. Ja, dat kenn ik. Ik mutt ok Snorrertyp. Ik segg di dat, Snorrertyp is dat. Ik mutt ok immer to em. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Ne? Na? Schietding is twei. Will nich. Mist. Schietkraam. Du, mal en anner Fraag. Ik bün jüst bi mi op de Natten Eck ween dor. Ik heff en Lock in Stevel hier. De noch heil dor, oder wat? Jetzt wullt du de Stevel von Helmut hebben. För dien Acker. Ik bün noch nich, ik bün jüst an't Arbeiden un ik heff en Lock binnen. Un denn wull ik mal fragen, of ik dien mal gau hebben kann. Hier mal en ganz anner Fraag. Wieso schasst du hier överhaupt meihen? Dat is doch de Koppel, dor kummt doch de Koh naher rop. Nee, de mieht nich. Ik krieg Windmöhlen. Windmöhlen? Jo. Dat is ja, gemacht. Dat is ja man bannig interessant. Denn klingelt dat ja bald in dien Geldbüdel, wa? Bi mi klingelt dat bald. Wat gifft dat denn? Dor snackt wi nich över. Över Geld warrt nich snackt. Nee, nee, dat is ja, nee, dor segg ik nix to. So, ik heff ja nur mal so wat höört, ne, dat dat ja so is, ja nich immer so Verhandlungssaak, ne? Nee. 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 Fien Mann. Gemaakte Mann bün ik denn. Ja, Minsch. Un denn schasst hier meihen, oder wat? Ik meen, mutt ja allens. Ach so, wenn de to'n Vermeten kamen, ne? Ja. Kann ik dien Stevel mal hebben, oder? De Vermeters. De Vermeters. Kann ik dien Stevel hebben? Du kannst mien hebben, ja. Ik heff vörn in de Diele, heff ik noch twee stahn för di. Kannst di wegholen. Ja? Vörn in de Diele heff ik noch. Ja. Hool se di mal weg. Aver bring se mal torüch, ne? So, ni? Helmut, ne? Helmut. Helmut. Gummistevel. Dat is en Snorrertyp von Herrn. Ja, kiek mal, ne? Dor wull he bestimmt noch wat hebben. Bruukst noch wat? Vörn oder achtern? Vörn. Vörn, Helmut, vörn. Twee Stück. In Gröön. Ik nehm se beid mit. Jo. Dat weer kloor. Dat gifft dat jo nich. Nee. De freet mi noch de Hoor von'n Kopp, du, düssen Helmut dor. Hett he allens bi sik stahn. Dat bringt he mi ja woller torüch. Nee, ik kenn dat. Ik kenn dat. Dat maakt he bi mi ok. Denn kumm mal torüch. Hest du nich funnen? Ik heff se in't Auto packt. Nimm de mit. Jo, maak man, ni? Dat maak man, Helmut. Dat du se mi ja woller torüchbringst, ni? Jo, du kriggst Woller. Kriggst du Woller. Is denn mit de Mäher fertig? Nee, den bruuk ik noch. Bruuk ik noch. Bün ik ja jüst an Meihen dor. Ik wull noch mal fragen. Du hest Höhners. Ja. Kann ik dor mien paar Eiers mitnehmen, oder? Aver nich all. Allens kloor. Helmut. Bit nächstes Mal, Helmut. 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 Bringst mal en Kasten Beer vörbi, nich? Jo. Sünd wi in de Köök? Köönt, Jo. Op de ne'e Windmöhl. Jo, op de Windmöhl. Helmut. Helmut? Dat is ok noch en Koorn, hè? Ja. Dat is Eier. Laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette springst un de Kau in Tank in Jylland schwingst. Un dat nächste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog links unten.